Akan lihat artinya. Wa iz akhadna mitsaqakum. Ingerrangi, e Bani Israil. Paringerranna Puang Allah Ta'ala, wa iz, ingerrangi, e Bani Israil. Ya, ero keturunan Bani Israil. Akhadna mitsaqakum, assijancingemmu. Assijancingemmu, assijancingemmu, wa rafa'na fauqakumut tur. Pura kupatarakka ko tu mennang, pura kupatarakkai, ya, ri lebo'mu mennang, ri lebo'mu mennang, bulu Tur. Ya, bulu Tur. Ya, bulu Tur. Khudzu ma atainakum biquwwati wasma'u. Ya. Khudzu ma atainakum biquwwati wasma'u. Alai, alai kiwerengngekko mennang nasibawai attongeng-tongeng. Khudzu ma atainakum biquwwati wasma'u. Ya, alai, alai kiwerengngekko mennang nasibawai attongeng-tongeng, enrengnge pada marengkalinga madecekko. Ya, nennia wasma'u, enrengnge pada marengkalinga madecekko. Qalu sami'na wa asaina. Napada makkedana, napada makkedana wijanna Israil, kiengkalingani nakiadorakai. Ya, kiengkalingani, kiengkalingani nakiadorakai. Wa usyribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Nakipasikorena, nakipasikorena ri lalenna atinna mennanro anak sapingnge. Anak sapingnge. Ya, anak sapingnge nasibawai, nassabaki akaferekenna mennanro. Nassabaki akaferekenna mennanro. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Qul, podangi Muhammad. Qul, podangi Muhammad makkeda, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Sijajanai, sijajanai naparentaiyangngi ko mennang teppe'mu, teppe'mu, narekko engka memekko mennang pada mateppe', ya. Sijajanai naparentaiyangngi ko mennang teppe'mu, narekko engka memekko mennang pada mateppe', ya. Ini adalah, ya, masih kisah dari Bani Israel yang kayak dulu itu, ya, pernah ada perjanjian, ya, engka yalengngi perjanjian di Bukit Tur. Ya, ada dulu itu namanya Bukit Tur. Ya, okkoniro monro ada perjanjian. Naikia pura engka perjanjian, nengkalinga iyaro perjanjian iyaro nisseng toi, tapi wa asaina, nalanggari. Ya, dia melanggar perjanjian itu. Ya, melanggar perjanjian. Disampaikan ini, ya, makkeda mari riolo selalu ada perjanjian-perjanjian yang sama dengan Nabi, ya, pada tu Nabitta beberapa kali ada perjanjian dengan orang kafir Quraisy, ya. Ada perjanjian Hudaybiyah. Magi nakkuaro, Itu adalah salah satu diplomasi namanya. Sama di bangsa kita dulu, ya, mega perjanjian-perjanjian dengan Belanda. Ada namanya perjanjian Meja Bundar, perjanjian Linggarjati, mega perjanjian. Tapi itu adalah politik dulu, ya, namanya politik. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini adalah masih kisah riolo-rioloro, ya, yang kita masih baca sekarang ini supaya menjadi pelajaran bagi kita semua. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.